Bosesi abathengisi ngemtimba kodwa bathengisa ngendunu. Laba bosesi lesithi ngesiSwati dingwadla noma dingwababane, kuthiwe difebe ngesiZulu, kuthiwe bomahosha ngesiSuthu. Labo bosesi labo abathengisi wona umtimba etitaladini kodwa bathengisa indunu ngoba, listen to me, indunu iphathi yemtimba noma ke yingcenye sitho semtimba. Bona ke abathengisi lomtimba kodwa bathengisa lesitho semtimba lelesibitwa ngekuthiwa yindunu. Kuyavakala now le language yekumbathisa, yekugegisa lokutawuthi bani bathengisa indunu ube uthi wena bathengisa umtimba, ngiko lolo kwenta ukuthi letingwadla bomahosha banze kangaka, ngoba siyathanda lokubhacisa sono, silibale kusigega, silibale kuligega. Bathengisa indunu labantu, dingwadla ngesiSwati, akusibo abathengisi wona umtimba, bathengisa indunu. Now kufuna ke leli qiniso leli silembule khona labantu batawuyenyanya le industry yabo, batawuyenyanya lento yabo lembi laba. Ngilungisa lenkulumo lesigwegwe lesithi bantu bathengisa umtimba, akuthengiswa ngemtimba kodwa bathengisa ngendunu. Kuyavakala.